imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Alright, abara kabisa mwanjo mudede cha mdukire mirongo 3 na isano na imense mo yabono mambia chinzani cha Afrika ya mocha kero kwigure ikero kalimne kigoto kwire ya masemo iliyo kumanye ile chinguru mwana sama gazeti yeli tukolia rera na botambe gerege kosi kyomoro oli mu micho limimi enkai mu gusikisi ya fam chebona botambe ngoro kwa du omonya kerogo na ngoro kwa Eric Nyamwe ya Nyakundi. Eric, habari asubuhi. Salama sana. Kuna baridi nini? Baridi ilikuwa asubuhi. Lakini woni gandoche yo kile yake. Wili atarasaidie ndobe. List ya rusi liendeo. Okay. Inakuwa sawa. Ambuye Nyasaye tuanchire by the way. Nyasaye numuya. Chinga kichonsi. Ne chinga kichonsi tawatanga Nyasaye numuya. Na inde tanya gochenji inere naro yaye. Ta gochenji pita kugwikana mwanya bantu yaye. Na nero gotigara oli olia. Ari buna na aringi no ari na ndo no akoba kale na kale. Na ndugu yabo yatokotenga dia boto isane mabera na mange sana. Egetari yaye botambe. Igalire elimo lyoka. Yes. Igakuru kwa Nyasaye. Mwaje mutagari kuboko kwa nembate gazeti ya Taifa Leo ya itarikire ngaibere cyumutinyoki ando mwaka w'ikiri 2022 litukulia Ijumaa etengo Friday. Na nchega mbate engaseti ya Daily Nation ikitariki ibere mutinyu ani mwaka w'ikiri 2022 umutinyu nayo kianda tegeti mitinye nayo kado to tulia mandazi mwaka watabiriki omwaka w'ikiri 2022. Asante sana. Atupatie headline. I want it fair and square. I want it fair and square. I want it fair and square. Ngoyo watabama naye. Oyo no muske Dr. William Ruto gotego igo President elect. Ya wendera wakiri baye abakomo barwete advance gosoko wegerera obubuyibwa yeri tukuri goro ase kigambiro gya Supreme. Okay. Roboti liko nyora sepechi ntangani. Naba wakiyo barwete okwegerera kwabo obubuyibwa muske Dr. William Ruto. All right. Asa headline gazeti ya Taifa Leo, Ruto IEBC wapepeta Raila kotini. Aigaba gukwanira oroboti orokonyora se epechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo ase gatebekanaga iga abawakiri ba Ruto balia ba Raila buna bale babugate banyorete mirememe ko musana yo kwireneria amachibu ali abole gosama swali ali abole tuwe n'abanachibi na ase ekegambiro ekenene pime yense ya Kenya. Bugwe somero roboti rwa senchira yobo ikirano kabisa sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo. At the same time igigotebekananga company eri ya nyenyorete chisafa yanyorete chisafa kyombekeria IEBC kama nile kwa mathematic nigo ba kanire ngambali yo chikwegora save eri kyagera nigera achie ekuburukania oboene bwabo obolia bwabo bisi narraga igabanye market babatebana egento batekwegora chisafa echo is because of security reasons. Yes mangana security reasons kyagera metobo bisi bwabo bonge igo bura basego chikumanyekana korengana no robot bali roli bakurwa okwe muruga niyo konene by the asimi babwate agucha sekambero kya Supreme. Yes ebatete kumanya gose umuske Dr. William Ruto na igeti 50+1 ina kigete patati bamanye alafu etokolera chiri atumegete technology ya pete gutumika nchekira nete alafu ekambero kebatebi lord yumuske wa Faraji Bukati alafu ne number turnout. Yes babate turnout y'abantu kyagera nigo yarokanteke koba different kuba seri kuba skims kits neriyo mu wa Faraji Bukati abate akogeralia yego nyora sebechi ya kabere ya gazeti ya The Daily Nation. Asepechi gatote gazeti ya Taifa Leo abantu mbaro basirete by the way abantu merongene abo basirete bale asama boko y'abanyanyimbo nigo oroboti ruwekombekeligia Amnesty International ruwatebirenga abantu abo emerongene mbanya gutuka gifamily cyabo bado nchigenderede kwe murunganiriye korwe kiona nigo bagenderede ko matamono ikigara mbanya konyora abancu babo oroboti rukonera sepechi ya gatano gusera muri kira sepechi ya gatano ya gazeti
ya Taifa Leo. Wega sepeche ya kabiri mbamulekirete omugano buna omuskrera Odinga ainanite busaidi bw'obolimo ochiaseke mbero bya Supreme ayangwetera mu wakiri w'omuskera Dr. William Ruto oyo tebetena ati amangana ayiwe ekwende yiba beto busaidi obu n'ubu mwaka w'ekirubere na 15 na ibere obo Saidi bw'obolimo eba bisete busaidi ase chikura cyo mwaka w'ekirubere na 15 na ibere 2017 lakini rende ekero bali seke gambero kiro muntu agatema kwegerera nsema ya ekera bawakiri bonsi mbasomera tamangana ayo na unajua chinzi na bafanywa tigatoganye nga nkona jaki ekigambero kirachikorwa asepechi yakane gazeti ya Taifa Leo mbagenderete gukwaniraga igoro voting ngaki umora yomo chole gusemu president yomo chole bwense ya Kenya Dr. William Ruto agenderete kwenyorera ababunge abange na kerokende kumukura chinguru umunyekero gweke ombegia kanu gose umunyekero gweke amagia kanu Gideon Moi kerobono amanyorete umubunge bwe constituency ya Tiati William Kamket uyo oro bwetekero gwetele tikiti ya kanu lakini bono nigasoeta sobo mu bwa Kenya kwanza at the same time uyo kabero mo senator bwe county ya Kakamega Cleobas Malala uyo liya ekero kibo governor na kubugwa na Bernardas Baraza nigo agenderete kubwatwa no monyogiro nyuma y'abanyanyimbo kurosekembegeriya DCI gosaga nenka yaye asekerenga gyo komubeka byara kono nyina bo yagotebekana nga Malala tukiti kwigora nyumba yaye ase chinkuma chigotebanga kerokende abanyanyimba bomba bwate wana ndiyo kumubwata ase mukano yodo narana itukurigora baide baigeto ekavetereria ba bisaba DCI ko bune bibuli bye bita byaye kiwara muntu uri kuigorera tarengo lakini mbachiti kwa manyoro lakini bakanyoro kwa meruo konne sana watikana bwatani baye amone family yaye abo bagikirete sana serikali ya county ya Kakamega lakini bakatanga Malala no arenge nyumba ne ria taigorete sasa tujui ni lipi lakini rende kumanyekanire gwikira litukuria rero boronge gose nachikubekwa byara gose ta kubekwa asepechi ya kane ni ya gatano nigo bakwerera buna Dr. William Ruto na igetie percentage iri atakeire kuraribwa kwa muna omorai omochore wensi ya Kenya boigo nigo bagoteba wetera sumu wakiri ya Fred Ngatia niga kubuliki kambero kosika okuna chakwa Kenya ikigaba Kenya nigo betu kidivaga ko kwenekia ngokora bale obwene bwabo bwakachikura bone bamochorete muske Dr. William Ruto wetera muna bamwegenete okay sisemi kitu asepechi gatano gazeti ya Taifa Leo abagavana abachore bagavana babachorerwa bayia bono nigo bachakire ko basoyiye mbeo balia basokire asekiri bagatebanga obutumiki bwe nibo nabo igo ekyombekerige kurwa nibo kurumi mense ya Kenya kimanyekane na EACC nigo kyarure ebirengere bya yego cyesa bagavana abalia basoyira bayia nga onye babwato borori boisaine nga bagavana basokire mbatumigete nibo bobe ya serikali rero bono wikaba chikorwa oborori obo ende bochikokonya ekyombekerige ya EACC ko babeka byara abagavana egati y'abagabana abungamo no mugabana bwe county ya Kisii mugabana bwe county ya Taita Taveta Mombasa Nyandarua bonse nabo batebirenga kero kende besanja beteke gutumika bube na madeni ali nyarite ko bakagutigwa ase chi county toro chigoro bwana ase county ya Kisii mugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati kagochaka gukora obo unengi bwa yeli ko manyanga ningi kegendereta ase county iyo na kero kende batebanga abantere babalikira abangi gwetane Kigali batewe dugo no twarenge uliona vipi pero chete na maiso yani umuntu agatebe gari ya sarekete 2018 na bado yuko job nako kazini anapata mshahara wana unayito musike Simbarati yakubolinga igobona ogwaka n'umushahara lakini yatubwate mogoso kuno montereba umuntu gotomete mugona takwati bukombe na rogwata mamoja alafu igariende igari kwa roche igari emebata bagendi batano bono ntometi shift ya otwe gutwara abantu babere tujui kira giteke mukibwata abantu 10 baho kegendi ase kwende engaseti ya Daily Nation sepechi ya gatano na limo amaswali ya makong yabana chebina batana babere gochia saba wakili yes number 1 asomo na chebino mane Martha Koome
liswali aboletie ensemo ye omuske William Ruto. Yes. Wafula Chebukati ninki ata Socrates yakwanere ngiyaba commissioner bande bagende chinga kyale kuralia ikigera by the way nabwo ateli tukeli mona inde. Yes. Ligo chikora libo jolikanga nararangireti baba kina Juliana Cherera, yes. Akina Masit, akina Nyangoy abatebi naki ngakimo chando bagahiga bara solve kwanza nabona roche bakubulinga nchiyo. Ono liswali bamu babole TSM y'umuske Dr. William Ruto badete bamanye ningi Chebukati aterese ba Kenya ngaya ba commissioner bande bagenda chinga kyali kuralia machibuye bochole banene. Very true. Alafu no mukonjo ye Justice Martha Koome yuko kuna Philomena Mwilu akobolia beresere what kanene katiba. Yes. Mirimo yaba commissioner ni ba commissioner batano nomo kati yenda machina maswali anda manka ba kwenda babete bakubolia elinde kuchikumanya buya kuchime Osole yonsi nkwere ligwali mambia bono aseke gambero ya Supreme ikigara bate bakorengana nabo wakili ba IEBC bakora wa Noyo Kabeire muteneri wili chikoma na iga Kenya Githu Muigai. Yes. Professor mwenyewe asabeteri baganga gwika bayirindi tukuri ale rekera baya rengereiri ngona arabago chakiri mambia bono bamaye kwenda alia ayo obo muboli bwa Azimio. Asepechi ya gatano ya gazeti ya Taifa Leo bwo nebwa voting ngaki abanyanyimbo bali meti chinguru cye bana matatu goswa asubo gatagati bo mucyo Nakuru. Asekeli bagatebanga umugabana we county y'umusubati Susan Kihika igabalirete iranga ekerara chiko irekerwo kyobo gavana imeye county iyo igara chigwanchera abana matatu goswa gatigati y'umucyo iyo. Vega sepechi ya ikomi na isano na ibere abantu bonse niko babireta amaiso bono gochia se ekigambero gya Supreme ejo chikora muna gego chikona cheki na ekikebe kiregi kwa melio machibu bachore bande bo mwaka oyo. In fact abantu abange bonige bakende to kuba test TV. Yes. Ejo kumanya iki kigambero kirachi okona chwe kigambero kitali kisano ejo jirabe chitukulia chuma ine by the way okona chokwa bona kikora chekoba. Ayo mulekeria sepechi ya ikomi na isano na ibere ase gazeti ya The Daily Nation. Tusubiri tuone asepechi gatano na gazeti ya Taifa Leo ne bwatoro boti rumurikibwe gazeti ye aseba gukwandira kinamba chinye kira kikobwato kwa chige digital ligochia se chigali cha matatu. Yes. Na boigo chiboda boda ngigali gochikonyole number plate iyo shilingi chilivusato chia Kenya asepigipigire shilingi chimisano na 250. Yes. Tuone vile mambo yatakuwa lakini lende bagatabanga nechikoba raisi alafu finera batebete asemiaka bairwete by the 18 months onda bwensi urabete ikrenie gochikoko finera bateta kuchukwa kwa 18 months yuma denga kientambe sana. Yes, yeah. Ase kuligichiri busa tonye kugonyara kugulega ya 5 million kugonyara kugulega ya 3 million. Yes. Ngagire no garabono osinyo kuligichiri busa to ase metinyi 15 ne 3 ndiko gwikiranye guchiko kuwa serikali meta bakenya nabere boli abandi bali bamono bali kwatichikali ne chipikipiki ninge serikali tete kuchinja ichina ba plate icho. Reason number 1 omwaziri w'oburende weime Dr. Fred Matiang'i atebetemna. Yes. Nebwate ekemanyiririo ekemanyiririo ekyo egego chikumanya korokia omanyine bwe pigipigi osomanyine bwe gari. Yes. Na nda samangana security na ko tanga mangana yobwibi kweli kabisa mangana nde yobokurume ase mangana ichipara na ruchega omo MCA bwe godi ebe no Moske Steven Sarika kwenye kwande ngetegetimeti goseka akimanyete mapema. Yes. Nitakuja muuliza wakati mmoja niambie ngakia kerengera tikira ndoje serikali na nde itakita kokereta ga sensemeli ya boda sensemo ya boda boda na matatu lakini yerega akibwate asensemeli ya boda boda yoka asipeje gatano watatu gazeti ya Taifa Leo asingi chibiro mo chimo tegereri ense ya Sudan bono nigo yaretiramo ebyombe biria bya lenge kurwana na kubi train kwa baba na jeshi abo barachikolinda ense yo ya Sudan. Egase obwatira tugwepechi osebwe gazeti ya Daily Nation. Yes. DN2 whatever New Dawn. By the way ngakiye ye 2022 mubaro bwa governor abasubati ni government kete
akatokorigereria se county ya Homa Bay, Yes. Suanga, ndio Machakos, Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti, ndogwate kware okurukuna Fatuma Achani, alafu ndogwate Kirinyaga, Ani Waiguru, alafu Nakuru, Susan Kihika, alafu na Meru, ndogwate Musubati, Kawira Mwangaza. Alikuwa independent nafikiri. Yes. Kawira Mwangaza. Alafu ase county ya Embu, ndogwate Cecilia Mbarire. Agora kwa Cecilia Mbarire. By the chile county cha cholta Basubati, kwa baba governor nande by Jaribu sana. pero nari kurigereria iga. Mubaro bwa Basubati no menteka sana sobocholi bukobwa obocholi bwerete mwaka bukirubere na 15 Bete county ya Tanga ina soko chora Basubati ni county ya Nakuru. Yes. Kegera Basubati abange sana babwate biroge binge gurumo governor Musubati Susan Kihika ogendo mo senator Musubati Tabitha Karanja ababunge mbaro abange sana kurwa se county hiyo. Tunasema heko sana kwa kina mama. Asipichi komi gazeti ya Taifa Leo lisa karandira roro lia umulemo lio kurukunga chemistry paper 2 gasoma wanafunzi yole very serious na bokuligeria chemistry paper 2 onyagokora onyagwetema inda machiru kago soka na bokunyara kabago kwimanyia ndoje guna gutambie naro ye gazeti ya Taifa Leo leo nilitukolia Ijumaa na bokwimanyia goro y'abasani ngaibakoba inkibara cyo bagokora ukitaka pia tunaweza kukutana pale Keroka pia ime news tulia kambuli ngora hiyo tusange weekend muchandoni bwe sio tayo hata roi pale tunaweza patana hii weekend tukule mbuzi bwana tufurahi pamoja kama Kisia Farm right by the mbuzi choma free utapelekwa pale alafu mambo yanakuwa mazuri igo nkatenga na mangana basania kwa nile ga igana sibara bere roli tukulia Ijumaa timati gusino gwatekende turagenda segesoroge chikosoli na bagosoli before tutraswa asegesoroge chikosoli na bagosoli by the keminano yo chikoliye wono oba speaker b'ikibunge yes niyo bugira chikobwata inse sana asemono chikaunti chichibwate umubaro monene bwa BMC tete barazimio yes umugafanare kurwa sobo mu Kenya Kwanza ose ase county area ebwata BMC abange ba Kenya Kwanza ebwata umugafana o azimio bonira chikobegetiche ekwende esegi entindi sana asokulia aba speaker tusubiri tuone vile itakuwa naroche county ya Nyamira batanga choromo speaker orato konye county ya Kisii tusubiri tuone ngake mangana go chikoba andi bagateba na basaimba konyaraga yo speaker nigo bara bakurumi abasai bariye abantu bari usayidinga abasai n'abakurumi ni watu akuna bana asepechi ye meronko 3 niyo watama tangazo yo kuralifukwa sitwende ase gaseroge chikosona bagosoli no nyina bolende Jacob Bongeri najua ko standby lakini gokumanyika linga timu ya Manchester City yanya gosera sana timu ya Nottingham Forest siko ikora chigoli sano nemo asili na liesagero ekere timu ya Arsenal egendrete ndi sabali ya yoko tanga na sike milano kiligia English Premier League wikira bono iganere tanga ina semesa yawenyangongo bwo ligi ya Bongereza at the same time chikosoli chichi school chichi secondary nchigenderete na bokwe manyinga tenga Jacob Bongeri na batomogana kuresemo chirikia Sumbi no nya Homa Bay chikosoli nchali ngaroro nyuma yoko korekana kurwa ase chinsebe cha Kisii school ya Muraya Kisii High timati useno bwate kende totaragenda bona se donjo sasa tuingie Dondo tuingie Dondo kabisa umeamua tuingie Dondo yeah leo tunaingia Kakala Sirisia Kakala Sirisia ege karongere kyarangire tu by the way gikaro ky'abasubati bali abasacha babo bakwete ege karo ky'abasubati bali abasacha babo bakwete bakoro kwa bakungu abatakanwa yababora kambara abana batavuga ati abayiboli igo bakuru gucintakana abasubati abasacha babo bakwete bakuru kwa batakanwa abasacha abasubati babo bakwete igo bakuru kwa ababoraka batimeta abantu bane batabana ati bagote aba vice versa najua lakini rende manyo mukungu musacha yakwete gakuru ku mutakanwa no musacha umukungu yakwete gakuru ku muboraka no mwana abayiboli basirete gakuru kwa entakana
sawa sawa ono egeikare kigo kiarangireti gwikia basubati abatakanwa yani baria abasaja babo bakure na oyo uri kurangira iki egeikare neke umbeke mu gitari ya serikali rishirika litari ya serikali asingincho giatagete kokonya basubati abakibiashara begendereri. Lakini what happened umusubati yomo akaamua gosoa sigikare umusajo ekare moyo konyonyolire ujumbe nga asigikare enibonere gochikorwe wembo egigo chikokonya abasubati abandere nde begendereri nonyene sesemo yobonchoreria wana agateba hapana mbali na mume wangu kuwa hai tapenyeza tu pole pole wikange kurure ngora ngenda magungure gange bache nsoine agasoine keraso abakungu bakaba bakomurigirira sana bagotanga kuku mugeni ya kosi kamba mguni na koko na jogo wa shamba wiki wapi mjini bono yakaba akorekananga kai aibono ngaki aya na inche gose na inche no mutakanwa na je timbu atimwaka kungole bakamurigereria ona kiro monto agatabunga leta certificate chao chimosacho obuna kwete yanya kwa kuna death certificates kila mtu aweke kwa meza tunaangalia alafu tuatik kiro monto akabeka bakaikaso musubati yoyo bakanyara tabu certificate bakateba bakamutainta nge simu yao simu yao bakascroll goika bakanyora sali gete husband husband jamani agatera diatora akamwante nambe nyakango agatebanga kai na kyo mongina ya yambu yande abunga yole ngakira nireti eriki bwana obonga kai ngakyo mongina abunga yole madomo akaro mwango ko bolinga yumongina ale I think amatebeti nasukake because tare como dena nesi karonde ya bataka. Another thing on a light note ekero umuswati kwa mfano umusacho yakure go so umusacho mungino yakure inambeli umungino yangu jetigara sisi njya ko jetigara sisi wana ana delete ama na yache okay igone ndi tiketona kingaba bande ba delete mbachi bwate rero yetwalira muga kwa yagatoka bona watenga ya no mutayu mwako wasole ya mwaka nche nasukake buna gwakebeka mobisa yo magateba ya mwako mungino gachire gatigati aiga yabangina batakano gateba tabwati mwako mwako yaga kwete kale kai inki simye kabutoka mungino lya gasali gukorwa salia akagenda agatiga bali bagenderere taroro inkyo kolengereri kia bete kabuwa ye kwanza orati kigikariki omaite du tiete biga tikora bikira muswati yo magoso because na banyoro muga ko yori akwete so ni mpango wa uyu aliko mpango wa kando padelil toka hapo hiyo tumalize gazeti yale gazeti ya Taifa Leo kwa nyama na manga sijira yo ikira ni gazeti ya Daily Nation ya manyama akoro kwa Eric Nyamwe Nyakundi ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero